Sidroe inong cut. Hai tem éh sajan uroe, sajan lakoe. Meunyoe lam huköm kon geuyue poh takdib, kon geuyue poh brat, geuyue poh bacut. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng lagée nyan tak padum goe nusyut jih nyang jeuet tapoh takdib. Ka saboh. Nyang saboh treuk, apabila minoe ureuëng inong han jitueng lé lakoe, apa alasan tidak tahu dia apa alasannya. Até jitanyong lé lakoe pakon han jitueng, hana jipeupeugah alasan. Hana alasan berarti keu hana teupeu. Ahli nyan lom siput treuk syarat-syarat fasah. Fasah ureuëng agam kon tujoh boh padum, tujoh boh salah. Peu kheueh peureulée na ban tujoh boh nyan bak si agam ataupun saboh mantong ka meumada. Lagée contoh jih supak ataupun budong. Ahli nyan lom teuma Meunyoe jih na alasan jipasah lakoe deungon alasan pungo, 'et na tingkat teungku pungo ureuëng. Padum goe nusyut barô jeuet tapoh sidroe-droe ureuëng inong. Nyan na aturan, na langkah-langkah. Peurtama sekali, meunyoe ureuëng inong ka nusyut, nyoe teuhadab lakoe geuyue naseuhat lé. Geuyue naseuhat ureuëng inong. Geuyue naseuhat lagée aturan agama, yaitu geuyue peugah bak ureuëng inong bahwasanya meunyoe droen jinoe hana taát lé keu lôn, nyoe gugur nafkah dan droen dosa deungon Allah Taala. Dinaseuhat gét-gét lé. Ka lheueh geunaseuhat jinoe lé lakoe teuhadab peurumoh, hana mapan. Pisah ranjang. Ya, meunan. Pisah ranjang tahap nyang keudua. Artinya hana éh sapat. Mantong lam saboh rumoh. Lheueh geutempuh jalan nyan juga lé lakoe, hana mapan, geubolehkan teuhadab lakoe untuk poh peurumoh deungon poh nyang tidak melukai, dan juga bék bak teumpat nyang dapat peue kheun berpotensi menghilangkan nyawa. Bék enteuk geutumbok bak dada. Nyan hanjeuet, bak muka han geubi poh. Jadi poh nyan poh dalam kategori takdib kheun. Poh untuk bri peringatan, kon jak poh, kon talampiaskan sakét até geutanyoe keunan, hanjeuet. Poh untuk bri takdib. Sama lagée geupoh aneuëk murit lé sidroe-droe gurée watée aneuëk murit nyoe batat. Nyoe geubi hak lé agama. Geubi hak untuk poh takdib pih. Untuk poh takdib. Poh takdib geubi hak. Poh takdib nyan na aturan, masyrutun bisalamatil akibah. Disyaratkan ujong jih beuseulamat. Bék sampai watée geupoh nyan ka meuninggai. Meunyoe meuninggai payah bayeue. Keunong kisah. Ataupun kon keunong kisah, keunong diat nyan. Jadi, peue kheun iwoe dalam bentuk apakah teusalah ataupun teusalah semata-mata ataupun sengaja teusalah. Nyang payah takalon lé dalam kajian fikih hôi tamong. Artinya geubi wewenang kepada lakoe untuk poh, tapi bék jak poh bak nyang galak tanyoe. Na aturan. Cok sinuet, sinuet bak aki miseue kan. Bék bak teumpat nyang peue kheun biasanya meunyoe hinan keunong poh nyang meuninggai ureuëng, bék hinan. Nah. Oh, enteuk terus-terusan lagée nyan. Hana teutuoh peugét lé. Kan, adak ka lheueh tapoh, teutap han damai, han akur lé. Nyan beurarti meunyoe lagée nyan, meunyoe dalam bahasa fikih, geukheun ka teujadi situasi syiqaq antara lakoe ngon dara barô. Meunyoe ka teujadi situasi syiqaq, geukheun dalam Al-Quran, yaitu geuyue utus sidroe ureuëng, peue kheun, dari pihak lakoe, sidroe ureuëng daripada pihak peurumoh untuk musyawarah kiban keuadaan untuk awak nyoe dua ukeue. Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kheun lam ayat. Meunyoe jinoe kheun istilah nyan mediasi. Geupeugét peue kheun mediasi. Ha, jadi enteuk lé ureuëng nyang geutunyok lé pihak dara barô enteuk ngon ureuëng agam nyang geutunyok dari pihak linto, nyoe mandua agam geumusyawarah kiban keulanjutan awak nyoe dua. Meunyoe jinoe hana jalan laén, hana mungken didamaikan, nyoe ka kheueh jalan terakhir adalah ka kheueh cre. Ya, meunan. Cre pun harus lagée aturan. Ya. Kemudian, aéb nyang geubolehkan fasah nikah bunoe. Peu kheueh meusti beuna mandum ataupun na seubahagian? Hana meusti na mandum nyan. Sipue mantong na aéb ka geubri hak untuk fasah nikah. Ha, meunan. Lé peurumoh bai eu geutanyoe lakoe jinoe na saboh peunyakét. Apakah pungo atau supak ataupun lepra bunoe, kan? Nyan na hak ureueng inong untuk fasah. Jak bak hakim, jak peugah aju ata nyan. Ha. Hana meusti mandum. Nyan peurtanyaan nyang keulhèe dari peurnanya nyang teurakhir bunoe, han geutem lé ngon lakoe, nyan ka itamong dalam permasalahan singkat saat nyoe. Kemudian nyang teurakhir peurtanyaan, tingkat pungo nyang jeuet keu fasah nikah dum na. Hai, nyang ka kheun pungo. Meunyoe jinoe peue kheun mantong gobnyan warah, cuma sigoe-goe na geupeugah haba jinoe nyang laén, tapi gobnyan mantong sadar lagèe biasa, gohlom geukheun pungo. Na sabé, na atoran, geukheun nyang geukheun pungo. Bab saat nyoe, bab kafaah. Oh, ka tahu. Ha, pungo adalah saboh peunyakét nyang gara-gara peunyakét nyan gadôh keusadaran dari até, hana geuthèe droe lé. Makanya meunyoe ureueng pungo hana sakét kan? Pakon? Karena ka na sakét leubeh rayeuk sajan. Gadôh sadar. Ureueng pungo hana geusôb bajèe, hana bajèe, hana geusôb, geumanoe tan, geuéh lam bôn. Meunyoe tanyoe cit éh simalam, langsong yue singoh demam, meuié idôm. Ureueng pungo santai mantong hana sapeue. Karena urat untuk sakét nyan hana lé gobnyan, ka putôh. Saraf nyan hana untuk, oh, dalam bahasa ilmu medis ya, ilmu kedokteran. Pokoknya gobnyan lagèe nyang kondisi hana sakét nyan. Karena ka na sakét laén leubeh brat gobnyan, ka gadôh keusadaran. Sebab ureueng bisa sakét nyoe sakét jéh, meunyoe keusadaran mantong na. Jadi nyan definisi pungo, nyan pengertian pungo. Nah, meunan, taeu na tambahan lé. Nah, nyang geukheun pungo adalah saboh peunyakét nyang menyebabkan gadôh keusadaran dari até serta geurak anggota mantong teutap lagèe biasa. Nyan geukheun pungo. Jadi gobnyan hana sadar, hana geusadari lé nyang ka geupeugah nyan, hana geuteupeue lé nyan. Jadi hana akai, meunurot nyoe ka gadôh akai. Nyan keuh nyang geukheun pungo. Oh, na ureueng jinoe. Peue kheun meunyoe taeu, gohlom gadôh keusadaran, meunyoe kheun basa Aceh seudeh. Nyan hana pungo. Ha, beuna. Kon pungo. Seudeh.